Bapak Ibu sekalian, engka dua tellu passaleng parellu lao pallebbang riolo alebbiretta maneng, nasaba uperhatikangngi dua tellu onrong, iya masalaewe seakan-akan dianggap biasa, padahal sitongenna merugikan. Narekko to mabbicara hakiki ri lalenna agamata. Aga iyaro? Nomoro siddi, sempajang sunna rawatib imonrinna sempajang issae, banyak yang tidak memperhatikan itu. Padahal ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappasangngi lao ri Aisyah makkada, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, itu seakan-akan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Jadi, iyako meloki rekengngi paddekeng kali-kali, malam Lailatul Qadar itu kan khairum min alfi syahrin. Sekitar 84 tahun. Jadi, iyako massempajang sunnaki patanrakangngi monrinna issae, itu setara dengan melaksanakan sholat selama 84 tahun lebih. Sholat sunnah. Kemudian yang kedua, megato uruntu pattarawe, iyako purai mattarawe arua rakanna, de nauwittiri. Langsung madde, kecuali yang mau mengambil 20 rakaat, silahkan nanti selesai 20 rakaat baru witir. Tapi narekko de to talai 20 rakanna, iyaro aruwae mi rakanna, nanti kalau bangun sholat tahajud, bagi yang mau tahajud di bulan Ramadan, silahkan. Tapi yang tidak boleh adalah mengulang witir dua kali dalam satu malam. Makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail." De nawedding akkadua tae mawwittiri lalenna siwennie. Tapi narekko meloi itimbang iya duae sempajangnge, tega masaro lebbi sempajang sunna tarawewe naiya wittirie? Yasei wittirie. Bikene weddingngi ipitte, tega ilebbirengngi jama masaro lebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, mattarawewe naiya mawittirie, yasei wittirie. Nasaba makkedai Nabitta, "Jika engkau ingin menjadi kekasih Allah, maka berwitirlah." Di riwayat yang lain makkedai Nabitta, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan golongan kami." Di hadis yang lain Rasulullah mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walau rakaatan." Aja lalo na de muwittiri lalenna siwennie namo mani sirakang. Itu wasiatnya Rasulullah. Dan orang yang mendapatkan pahala yang sangat besar adalah orang yang melaksanakan sholat sunat witir. Makanya upasengi, narekko puraki massempajang tarawe, na aruami rakanna tajama, tapassukku-sukkuni wittirita, tapi yako meloki matu moto massempajang tahajud, tidak masalah. Yang penting tidak mengulang witir sampai dua kali. Mega tau makkeda, "Wasa wittiri, Ustaz, pattutu. De nagaga sempajang imonrinna." Alenami makkeda. Alenami tu makkeda. Makkedami Nabitta, "Akhirkan witirmu." De nakkeda Nabitta, de nagaga sempajang imonrinna wittirie. Makanya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna issa patanrakang di luar Ramadan, dia langsung sholat witir tiga rakaat. Tapi iyako motoi massempajang tahajud, dena nawitir. Itu Abu Hurairah. Ini yang saya wasiatkan. Jadi, makkeda mape nangka makkeda pattutu wittirie. Iyaro Nabitta nasuroki akhirkangi. Maknana, menurut pengkajian para ulama, makkeda nasaba engka sahabat pura massempajang sunna issa mawittiri. Nappa moto mati mattahajud, berarti yang dimaksud mengakhirkan, iyanaritu mengakhirkan pada sholat fardu. Bettuangenna, aja muwittiri ko pura ko massempajang mangaribi, purapi issa. Itu sehingga mengatakan akhirkan, bettuanganna pura ko massempajang Isya nappa mawitiri. Nah, ini penting saya sampaikan. Untuk yang witir ambil satu rakaat boleh, tiga rakaat juga tidak masalah, lima rakaat bagi yang mampu boleh, tujuh rakaat juga bisa, sembilan rakaat juga bisa. Biasa ki mawitiri sera raka. Raka. Iya maega tellu di. Kalau di sini diambil langsung tiga atau 21? Oh, 21. Menurut pengkajianna tau panrita, berdasarkan riwayat yang ada, narekko icukuki penjelasanna ulama fikih, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa lebih afdal, masaro lebbi, de nakkada iyaro cocok, makkadani masaro lebbi narekko wittiri dua, kemudian ditutup salam, kemudian ambil satu rakaat. Iyanaro diaseng 21 menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan lebih afdalnya langsung tiga. Nah, karena kega na cocok, kega napa najama imam, iyanaro taccuri. Nah, itu makkiro. Jadi kega menjadi kebiasaan di masjid kita, silahkan. Cuma kalau memisah dua rakaat tambah satu, niatnya itu bukan niat witir. Iya. Jadi aja takkada usolli sholatu sunnatul witir rakaataini. Malasa ulu itu malaikat. Makkada wakkatai massempajang sunna ganjil dua rakang. Kedai malaikat maneng ke ganjil ko duai. Genap itu. Makanya kalau dua rakaat itu dipakai soful witir. Ada yang pakai minal witri, ma'al witri. Jadi bagian dari witir. Iya perlu matu sirakangnge, napaki makkada usolli sunnatal witir rakaatan. Nah, iyaro. Sebab sirakae ko makkada, "De wissa iya mabbasara, Ustaz." Ya bicara gini, wakkatai massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabekko mopi akkada banni dua rakaat mi jolo pun monri pero ciddi, Allahu Akbar. Maka ladde maneng kunru ko de mau dissengi iyaro. Iya. Yang penting tidak dimasukkan ke dalam takbir kalau dia pakai bahasa Bugis. Jadi niat e narekko depa ko pabbicara ogi, aja ni patama ko katabbere. Nasaba iya ko tama ko katabbere ni pabbicara ogi ni palleng-palleng, napoloi katabbere. Iyo poko laleng ati de na palleng-palleng, pada saat dimasukkan ke dalam takbir, narekko to makkada Allah, pada saat Allah di situ tidak berniat dalam hati, itu tidak masalah. Itu yang paling utama. Jadi, tapi bagi yang lancar, iya mi ko de na lancar, yolona natonroi. Nabaca memang ni jo niat e, napaki solli, Pak, malampe ladde si matu. Allah. Itu de na melo leppang. Pak, nappai mappattuju. Ya, akhir. Itu yang penting. Kemudian, engka toro nak wangkalinga sumbangan donatur tetap dibayar sekali. Iya ko iya aja. Iya. Aja na satu kaligus. Makkada 50 sebbu siuleng, langsung nawaja 600 sebbu. Misalnya, langsung nawaja napalunas. Kalau saya jangan. Sikanja-kanja'na setiap bulan. Nasaba iya tu donatur tetap e sitongenna meloki beribadah istiqamah. Paham ya? Meloki makkasiwiang istiqamah. Na iyaro tau makkasiwiang istiqamah engka dallelena. Makkeda Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja to sita pasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sabbu daripada subuh-subuh mallau lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika'e nasai massumbangi lo doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaika'e makkeda bame uleppe mapasini lo doang, ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko iperhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilainna sumbanganna. Iya, jadi iya kene weddingi, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lo doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sakka e gare, ta siaga persen sakka e? 2,5 to? Ya ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pale, mapeddi ulu. Harri kone, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sabbu dina, na berengi 5 sabbu, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle, na 10 mi sabbu. Iya ko 100 juta dita. Na meki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pale. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakada sumbangan 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati, iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tona itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5 sebbu mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajenne de gaga ko kumiru kampung na tau. Iya. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, ka ko Ramalangi. Pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre. Tatellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. "Man shalla sholatil isya'i fil jamaah." Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto isi polo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bakkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya, hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama, pada to moto isi polowenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng natu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni nia tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf, tenne iktikaf sana tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro, pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Cuma ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, tidak meta pakai. Tapi ya kok iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekemo pinaso wae deje gaga. Padahal yako gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iyako teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma selleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memang Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de to pa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nangka sogi, nangka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang, malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Ya jaja takkada sogi anu nasaba maccai aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle, iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturan, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro kilo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Dika gora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang iya tu. Tennia pengelli iya tu. Tuli engka micenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iyami lodong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, makaplak lutu maneng. Nessa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarama. Sininna ustaz e ko engka karaja baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, teppangka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na tosogi dah. Ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro mi tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasangi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasela makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kutui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa kede galakna tae makkareso nasogi, de nagacce yoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Madari lalo de nanre renna motoro'na. De ko galak mani. Ya, tapi makko mati tu madari lalo apoleanna de naganna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nakko pangkajenne hukumi mero mabela-bela. Iya. Iya, jadi aja mo tamalada manu makkeda mallellu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namokko ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu cilengang de na liseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah na pammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala, iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na nessa Puang Allah Ta'ala kai parewakaki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tu pui di massumbang maderri getteng menre, pite dicalai solo tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaikat de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat de nengka na salah bage. Na nessa bolata, de nakutanangi makkeda kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do nasaba tabbuka metu pintu na langi. Kega na wettu makanja onroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro masule katoli tajangi maje na de pada tau. Weh, kunrun. Illau donni okoro macawe okko tu makanja ladde onroi millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nasempajang mangaribi ro. Mareggi ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali. Magai, nasaba iya tu ko ramalangi setan iya sakireng. Sakireng, ya. Tapi aja takkada kesere na sopodangan asa. Maje pe na make ka tau madosa sessu ramalangi ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto maka de setangnge. Purani iya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes toki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na purani iya sakirang idi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko ketaddengi napassunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai de ako nanre balao, suro maddara nasai ako serrangi, suro lo mabbalu nasa ako de entarala ko to bangkaro. De je kami najama. Iya, tau de kan passunna iya tu. De gaga sisa me ibu de kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, de gaga, itu majato tau makko itu. Apa iya ko de na gana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah apa-apa, nang kayo ri masampaja selesai. Napassue mani tu na mega mamero si maballo makko oto e makko to, HP makko to, napassue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre meti tu napasuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, pakeang, tuli melo le modelena. Iya roane tuli amo tu jasa na nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai tu dega tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga janni lebbi, jolo-jolo. Nangkaro 27. Lawita, namodo cili kutu mita tu jagi ko ceramah ka. Iya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iriasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, maka daki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4, 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo atau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh sana tu manre tengah benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Seddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makanya depa tu to messo ustaz e. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne je mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wettue, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu niremme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat kuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu, iremmei. Nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung. Hah? Nengka? Oh, iya. Itu makanja, Pak, Bu. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre, nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.